Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo. Pennod bron yn chwarter wedi 11. Mae llygoden yma gyda mi. Mae hi'n eistedd yng ngolau lamp ac yn edrych I fyny arnaf. Mae hi fel petai wedi synnu cymaint am I. Dyna hi'n mynd. Dwi'n dal i'w chlywed hi yn crafu yn rhywle o dan y das wair. Dwi'n credu ei bod hi wedi mynd. Gobeithio daw hi nôl. Dwi'n gweld ei heisiau hi'n barod. Roedd mamgu'r blaidd yn casau llygod. Roedd hi'n ei hofni nhw'n fawr ac allai hi ddim cuddio'r ofn. Felly roedd Wil a minnau bob amser yn gwenu yn yr hydref pan ddear glaw ar oer y fel, a'r llygod yn penderfynu bod hi'n dwymach y tu mewn ac yn dod I fyw gyda ni yn y bwthyn. Roedd Sam mawr yn dwlu ar y llygod. Byddai hyd yn oed yn rhoi bwyd iddynt. Byddai mamgu'r blaidd yn gweiddi arno oherwydd hynny ac yn ei daro. Ond fyddai Sam mawr byth yn deall pam roedd hi'n ei daro, felly byddai'n dal ati I fwydo'r llygod yn union fel o'r blaen. Gosododd mamgu'r blaidd drapiau i'w dawno, ond byddai Wil a minnau'n dod o hyd iddynt ac yn ei cau nhw. Drwy'r hydref dim ond un llygod yn llwyddodd hi i'w ddaw. Cafodd y llygoden honno'r angladd mwyaf a gafodd unrhyw lygoden. Sam mawr oedd y prif alarwr a bu'n crio digon dros bawb. Mae'r, Wil a fi dorrodd y bedd, ac ar ôl I roi'r llygoden I orffwys, gosododd Mae'r bentwr mawr o flodau ar y bedd a chanu, o'r fath gyfaill ydy'r Iesu. Gwnaethon hyn I gyd ar waelod y berllan y tu ôl I gysgod y coed a falau, lle na allai mamgu'r blaidd yn gweld na'n clywed ni. Wedyn, dyma ni'n eistedd mewn cylch o gwmpas y bedd a chael gledd anglafal o fwyar. Rhoddodd Sam mawr y gorau I grio mwyn bwyta'r mwyar, ac yna dyma ni gyd yn canu seesaw Jac y Do a chegau duon uwch ben bedd y llygoden. Gwnaeth mamgu'r blaidd bopeth I geisio gael gwared ar y llygod. Rhoddodd wenwyn o dan y sinc yn y pantry, ysgubon ni'r cyfan I ffwrdd. Gofynodd I John James y dawio'r gwahoddodd o'r pentref a'r trwy'n cam I ddod I geisio cael gwared ar y llygod. Gwnaeth ei orau, ond oedd dim yn tocio. Felly yn y diwedd, yn ei hanobaeth, roedd yn rhaid I fi ei hewn o'r tŷ ag ysgub. Ond bydden nhw'n dal I ddod nôl o hyd. Roedd hyn I gyd yn ei gwneud hi'n fwy cas tuag atom. Ond I Wil a minnau, roedd hi'n werth cael ein taro mwyn ei gweld hi'n wyllt gan ofn ac yn sgrechian fel gwrach. Yn y gwely gyda'r nos, roedd ein stori ni am mamgu'r blaidd yn newid bob tro y bydden ni'n ei hadrodd. Nawr, nid plant dynol oedd gan y cyrnol a mamgu'r blaidd o gwbl. Yn lle hynny, roedd hi'n rhoi genedigaeth I lygod blant enfawr, a phob un ohonynt a chynffonau mawr hir a whiskers yn crynu. Ond ar ôl yr hyn aeth I nesaf, penderfynon ni fod hyd yn oed y ffawd ofnadwy honno yn rhy dda iddi. Bod mamgu'r blaidd yn taro Mae'r o bryd I gilydd, daeth yn amlwg yn fuan iawn ei bod hi'n ei hoffi hi'n llawer mwy na'r gweddill ohonom. Roedd rhesymau da am hyn. Roedd merched yn hyfryd. Byddai mamgu'r blaidd yn aml yn dweud wrthym, ddim yn frwnt ac yn afled nais fel bechgyn. Roedd hi hefyd yn ffrindiau da a mam a thad Mae'r. Roedden nhw'n byw fel ninnau mewn bwthyn ar y stad y cyrnol. Roedd tad Mae'r yn gofalu am y ceffylau yn y plas. Roedden nhw'n bobl bropor, meddai mamgu'r blaidd wrthym. Pobl dda oedd yn mynd i'r eglwys ac a oedd wedi magu eu plentyn yn dda. Hynny yw yn llym. Ac o'r hyn a ddywedai Mae'r wrthym, roedden nhw yn llym hefyd. Roedd hi byth a hefyd yn cael ei hanfon i'w ystafell wely, neu'n cael ei tharo gyda'i thad am y peth lleiaf. Unig blentyn I rieni hun oedd hi, ac
Fel byddai Mae'r yn aml yn sôn, roedden nhw eisiau iddi fod yn berffaith. Beth bynnag, roedd yn beth da i ni fod mam gyn hoffi ei theulu, achos fel arall dwi'n siŵr y byddai wedi gwahardd Mae'r rhag dod i'n gweld ni. Fel roedd pethau, dywedai mam gyr braidd fod Mae'r yn ddylanwad da, y gallai hi'n dysgu ni sut i ymddwyn am gwneud ni'n llai cwrs ac aflednais. Felly, diolch byth, roedd Mae'r yn dal i ddod adref gyda ni i gael te bob dydd ar ôl yr ysgol. Ychydig amser ar ôl angladd y llygoden, roedd hi'n ben blwydd ar Sam Mawr. Roedd Will a fi wedi prynu losin iddo o siop Mrs Bowen yn y pentref, ei ffefrynnau, a daeth Mae'r ac anrheg iddo mewn blwch bach brown a llallai awyr ynddo a bandiau elastig amdano. Tra oedden ni yn yr ysgol, cuddiodd Mae'r y blwch yn y llwyni a'r gwaelod y buarth. Dim ond ar ôl i ni ei phoeni'n ddiddiwedd y dangosodd hi i ni beth oedd yr anrheg wrth i ni gerdded adref. Llygoden feti oedd hi, y llygoden fach hyfrataf a welais erioed, gyda chlustiau enfawr a golwg wedi drosi arni. Rhedodd Mae'r ei bys ar hyd ei chefn, a chododd y llygoden ar ei heistedd yn y blwch a symud ei whiskers. Rhoddodd Mae'r hi i Sam Mawr ar ôl te, i lawr yn y berllan o olwg y bwthyn, yn ddigon pell o lygaid gwyliadorus mam gyr braidd. Dyma Sam Mawr yn cofleidio Mae'r fel petai byth yn mynd i'w gollwng yn rhydd. Cadwodd ei lygoden pen blwydd yn ei flwch ei hun a'i chuddio mewn drôr ym mhwpwrth ei ystafell wely. Dywedodd y byddai'n rhy oer iddi yn y shed gyda'i holl greaduriaid eraill. Daeth y llygoden yn ffefryn yn syth. Ceisiodd pob un ohonom y gliro i Sam Mawr na ddylai byth dweud wrth mam gyr braidd. Petai hi'n dod i wybod am y llygoden, byddai'n mynd â hi ac yn ei lladd. Wn i ddim sut daeth hi i wybod, ond pan ddeithon ni adref o'r ysgol rhai diwrnodau'n ddiweddarach, dyna lle roedd Sam Mawr yn eistedd ar lawr ei ystafell yn beichio crio, a'r drôr yn wag wrth ei ochr. Rhythrodd mam gyr braidd i mewn a dweud nad oedd hi'n mynd i gael unrhyw hen anifeiliaid brwd yn ei thŷ hi. Yn waeth na hynny, fel na fyddai Sam Mawr byth yn dod ag unrhyw un o'r anifeiliaid eraill i'r tŷ, roedd hi wedi cael gwared arnynt i gyd. Y neidr ddefaid, y ddwy fatfall, y dreunog. Roedd teulu anifeiliaid Sam Mawr wedi mynd, ac roedd e'n torri galon. Gweiddodd Mae'r arni ei bod hi'n fenyw greulon, ac y bydda hi'n mynd i uffern ar ôl iddi farw, ac yna rhedodd adref yn ei dacrau. Y noson honno, dyma Will a finna'n creu stori am sut y byddem ni'n rhoi gwenwyn llygod mawr yn hen mam gyr braidd y diwrnod canlynol ac yn ei lladd. Yn y diwedd, llwyddon ni i gael gwared arni, ond, diolch byth, heb ddefnyddio gwenwyn llygod mawr. Yn lle hynny, digwyddodd gwyrth. Gwyrth rhyfeddol.